PNTL konsidera ema ne'ebé xoke mate Joselma iha Fomento 2 foin lalais ne'e viola regras tránzitu. Kazu asidente tráfiku ne'ebé mak akontese iha Fomento 2, hodi rezulta Joselma lakon vida foin lalais ne'e, Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Seksaun Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál konsidera sidadaun ne'ebé xoke mate Joselma ne'e viola regras tránzitu, tanba la iha karta kondusaun no dokumentus motór la klaru. Xefe Departamentu Polísia Seguransa Rodoviária Nasionál, Superintendente Asistente Luis da Costa hateten, tuir relatóriu ne'ebé Polísia Tránzitu rekolla, autór ne'ebé xoke mate Joselma Maria Fátima ne'e iha zebra cross leten, no autu sira-ne'e aprezenta hotu ona ba Ministériu Públiku. Polísia Nasionál Timor-Leste só ko'alia kompeténsias ne'ebé maka lei atribui ne'e. Agora, desizoens tribunál ne'e, deskulpa lá, ami labele to'o iha ne'ebá tanba ne'e kompeténsia órgaun ida ne'ebé maka ninian, ami labele ko'alia ne'ebá. Ami ko'alia ami-nia kompeténsia ne'ebé maka iha. Tanba tuir lei Kódigu Prosesu Penál, polísia ne'e auxiliár, sai auxiliár ba iha Ministériu Públiku. Portantu, saida de'it maka polísia nia atuasaun tenke iha despaxu hosi Ministériu Públiku. Presiza evidénsias atu kompleta, prontu, tuir regras ne'ebé maka iha, prontu, polísia aprezenta ne'e. Maibé polísia aprezenta, la'ós signifika katak polísia atu deside katak ida-ne'e ne'ebá, ne'e desizoens hosi juís sira maka deside ne'e. Tanba ne'e maka nafatin Polísia Nasionál Timor-Leste hala'o nafatin nia knaar, liuliu Polísia Tránzitu ne'e, hala'o nafatin nia knaar, tuir lei ne'ebé maka atribui tiha ona. Normalmente autu sira-ne'e ita submete hotu ba hanesan dokumentu sira-ne'e la iha, ne'e ita haree hotu ba? Sin, buat hotu-hotu, regras ne'ebé maka iha, ita, ha'u fiar katak Polísia Tránzitu hala'o duni nia funsaun. Saida de'it iha aktu ne'e, hakarak ka lakohi. Agora, desizoens maka la'ós desizoens polísia. Desizoens ne'e, desizoens iha juís nia liman ne'e. Tanba ne'e maka atu bele ko'alia ba públiku katak servisu juís nian, kompeténsias polísia la to'o ne'ebá. Ne'e kompeténsia juís nian. Ami só rekolla buat hotu-hotu, depois aprezenta ba Ministériu Públiku, Ministériu Públiku aprezenta ba tribunál. Iha sena do asidentes ne'e, hatudu momoos katak iha zebra cross ne'e. Portantu, zebra cross ne'ebé maka iha hosi rotunda ne'e, mai iha to'o iha Lemloi ne'e, iha zebra cross tolu ne'e. Iha asidentes ne'e, tanba ne'e maka ita-nia Polísia Tránzitu bá sukat ne'ebé maka fatin ne'ebé maka iha asidentes ne'e. Nia la inventa, nia la hamenus, nia la aumenta ne'e. Portantu, ida-ne'e mak sai hanesan be sena do asidentes, hodi aprezenta ba iha Ministériu Públiku. Iha asidentes iha altura ne'ebá, kalan, i Polísia Tránzitu la iha. Dala ruma, hanesan ohin ha'u dehan ne'e, dala ruma família nia interpretasaun katak polísia nia prezensa bá sukat buat sira-ne'e, katak ne'e mak sai sasin, lae. Polísia la sasin, polísia rekolla hotu informasoens, aktus, evidénsia ne'e, ne'e maka nia hatama iha aktu, depois hato'o ba Ministériu Públiku, depois hodi lori ba iha tribunál. Maibé Polísia Tránzitu hala'o duni nia funsaun, prosesu ne'ebé maka la'o tuir regra ne'ebé maka iha. Tuir informasaun katak nia 17 anos ne'e. Portantu, tuir lei Kódigu Estrada númeru 6/2003, nia layak iha direitu para atu hetan karta kondusaun. Kazu asidente tráfiku ne'ebé akontese iha Fomento 2 iha loron 13 fulan Marsu foin lalais ne'e, rezulta matebian Joselma Maria Fátima lakon vida, maibé iha sesta ne'e, Tribunál Primeira Instánsia Dili halo sumáriu ba kazu asidente tráfiku ne'e, no tribunál foti desizaun hodi fó pena prizaun tinan 3 ba arguidu MSDEC, suspende ba tinan 4, no selu multa osan 5000, maibé família vítima la konkorda ho desizaun ne'e, hodi hamosu dezentendimentu iha tribunál. Antes ne'e, defensór públiku husi matebian nian, Eustáquio Guterres hateten, prosesu ne'e krime, maibé depende ba akuzasaun husi Ministériu Públiku. Maibé Eustáquio Guterres sei hatama rekursu hasoru desizaun ne'ebé tribunál foti ona, tanba vítima sira la konkorda. Tuir Kódigu Penál Timor-Leste, artigu 207, ema ne'ebé uza motorizada maske la iha lisensa ne'ebé lei ezije, sei hetan pena prizaun to'o tinan 2 ka multa. João Carlos, GMN.